Jipa semaji angkat jaro kaji harta menoban laku di darul aman wahai tengku draw kapa hasidra delat tuanku menan utusan kaji harta diraja nanggraw marit lelaju laju ne pegah yunyan ba mentro ne kun lemena delat tuanku kedilap mana ulun ku jakwa gata di sino jameta tunggu ngan mentro buman gata di sino balik di kamarat putra melu alian pegam menan ba mentra di raja nanggraw berangkat laju kedilap mana hingga ka sampo gekun ba ado samlako tengku kedih blang sepeang digata tawa gatangan mentra side pelaku diraja jempa berangkat gewa hingga terus sampo blang sepeang laju udarul aman ulun harta tedua habanya dilesi gedung ya Tuhanku nutulung kama selesal susun buhu bersenang hati bermangan asa kesampo hajat ngan nafsu haba panjang nalam ngan rampo urang yang dengar le keliru ayat lun balik titik lun ganto ragam bunyoyo sang-sang kata jih bungong jempa kamalalam un bungong sitahun mesusun banja kementra buman jinalun pufun hingga menghimpun wazir panglima inangan agam kawan ngan kawum walingan karung waring syedara cukup ngan beban ragam ngan rukun raya seneon gebang ke raja hingga berangkat legan legedren meatu turun ban laku kada panglima mentra di keawai pun gebu kapayung di atih guda cukup ngan tantra jaga pelindung pahlawan agung yang tega-tega ngan regu tantra ji ikut langsung tanga ji pegung musuh metaga lem urang inang liket nyan ladum urang mekawum sukai mebangsa lianya nasipai lagi merun-run getan mesusun mebanja-banja lepas cat gapu laju gedung yang nemat hukum lam nanggraw jempa penam utunong laju merun-run katro gedung mentra panglima laju blang sepeang lihnyan legedren hingga tro langsung tamang lam kuta berdua ngan beban kebahasa neon jamai yang agung gepu mulia
Yang mentro tamang lam gedung, yang kawum dalam istana. Marit le mentro yang pomat hukum, wasiat baklon le pote raja. Titah tuanku yang raja payung, gata dengan lon sino kerija. Tanya warat lintu hai tengku ampun, wasiat baklon oleh mekuta. Di mentera buman jawab langsung, kakak mau seun atih jemala. Hingga truwate lagi kun pun yonyan peseun le raja jempa. Rakyat lam nanggro pika menghimpun, tamang merun-run bandum lam kuta. Gebagi dua rakyat lam gampung, temayang ladum kedelhap mana. Ngenaranum bate hase dalam un, keputra tanglung gebale gaca. Cut putra ratna gaca gepufun, laju peseun li ahli maja. Hingga ke malam gepasang tanglung, gepeh dengan gung gesok biola. Agam ngendara hingga menghimpun, niba malam pun perhasan raya. Malam kedua pika mesambung, hingga le langsung malam ketiga. Malam yang kelihatan tentega jitren, sebab ger alun perhasan gura. Dum ane Aceh jime en rincung, ji grup lambung ji top bak dada. Ladum su lidah, ladum su hidung, ladum ji talum nyan pempeng kaca. Bandung kafilah lepas tat mufum, doa perabun sabeji baca. Urang yang kalan tegelang ban patung, ganji bak hukum takalan rupa. Bengah le ura pengah lam gampung, kasengap sugung tuduh biola. Habis perhasan lain gepufun, uranya langsung gemekerija.